Namun dia kata Rasulullah, wa min fitnatil masiihid dajjal, al-masiihid dajjal. Minta sama Allah berlindung daripada fitnahnya Masiihid Dajjal. Karena ada Dajjal, ada Dajajilah, ada Dajjal. Akhirnya orang duduk nak cari duit supaya nanti aku punya anak. Dan orang sama sekarang sudah mulai takut dengan ada namanya jejak digital. Merasakan makna daripada rahmatil alamin. Bukan rahmatil alamin hanya tagline daripada beberapa kelompok. Ada beberapa sahabat yang ikut nak berniaga di pasar Yahudi dilarang semuanya kecuali Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Dajjalnya sudah keluar. Dajajilah sudah keluar. Nanti terakhir baru keluar Dajjal. So kalau kita kenal Dajjal, kita kenal dengan Dajajilah, kita akan tahu bila kemunculan Dajjal. Sebab Dajjal keluar karena kemarahan. Sebab itu kan sekarang kita berada di fase mana? Fase istinfar. Ya, habis. Kita berada di situ, kita berada di pertengahan. Kerana dapat jawapan kenapa banyak ulama Syria daripada Syam tidak komentar berkenaan dengan Karena Rasulullah sudah bagi kita contoh yang sangat detail dan rinci. Sebab itu mereka tak peduli nak bantai kita, nak sembelih kita, nak potong kepala kita, nak hancurkan kita. Pandai-pandai cari hutang, pandai-pandai cari uang untuk tutup hutang tersebut. Jadi dia akan diikat terus macam roda yang berputar. Ada syaitan, ada makhluk lain, atau ada pikiran Dajjal yang akan mempengaruhi mereka sesama orang yang duduk sebelah mereka. Dajjalnya sudah keluar. Dajajilah sudah keluar. Terakhir baru keluar Dajjal. So kalau kita kenal Dajjal, kita kenal dengan Dajajilah, kita akan tahu bila kemunculan Dajjal. Sebab Dajjal keluar karena kemarahan. Meskipun kita mati, tetap ada fitnahnya. Nah, kalau anak isteri kita bergaduh dengan maris kita, seperti macam biasa kita punya tagline, melihat masa depan melalui kacamata fiqh tahulat. InsyaAllah. Yang diasaskan, yang dizahirkan Al-Mufakkir Islam Al-Alamah Dr. Al-Habib Abu Bakar Al-Adni. Allahu Akbar. Habib, gimana musafir Habib sebelum ni, baru-baru ni di Yaman? Alhamdulillah, kita sampai ke negeri Yaman. Kita sampai ke negeri Yaman yang belah utara. Kemudian kita sampai ke negeri Yaman yang sebelah selatan. Alhamdulillah kita dapat menziarahi kuburan penemu ilmu ini, Habib Bakar masyhur. Alhamdulillah kita juga dapat jemputan di universiti beliau, Universiti Al-Wasatiyah. Kita dibawa juga oleh rektornya universiti itu tadi, ditunjukkan tempat-tempatnya, ditunjukkan qa'ah atau macam auditoriumnya, ditunjukkan library-nya, bahkan diberikan beberapa hadiah macam jurnal-jurnal yang berkaitan tentang itu hadiah yang sangat-sangat istimewa, sangat-sangat berharga untuk pengembangan tentang ilmu fikih tahawulat. Alhamdulillah. Kena macam apa, ada satu pepatah Melayu, dia kata bagaikan sirih pulang ke gagang, di mana kembali ke tempat asalnya lah. Habib dulu belajar di sana dan setelah lama pulang dan kembali semula ke tempat Habib belajar dulu. Betul. Alhamdulillah. Bagaimana Habib secara ringkasnya nampak perkembangan fiqh tahulat di sana? Fikih tahawulat di sana nampak perkembangannya mulai ramai beberapa guru-guru yang sudah mengajarkan ilmu tersebut di beberapa kawasan di Yaman Selatan, kawasan Hadramaut sudah mulai ada. Alhamdulillah, mulai banyak buku-buku yang berkaitan tentang ilmu fikih tahawulat, seperti ada salah seorang muridnya Abu Bakar juga yang bernama Syekh Ahmad Al-Iwadhi. Beliau juga banyak punya tulisan-tulisan yang berkaitan tentang ilmu fikih tahawulat, baik fikih mubadarah dan lain sebagainya. Kemudian murid Abu Bakar Dr. Umar Bagus itu juga ada. Kemudian Dr. Mazin Musawa juga ada. Dan ada banyak lagi beberapa muridnya Habib Bakar yang melanjutkan di dalam pengembangan ilmu tersebut. Jadi maknanya ilmu ini memberikan peluang ramai bagi kaum muslimin untuk menjadi tokoh-tokoh yang hebat di dalam kepakaran ilmu ini Habib tadi. akan menyusul, akan datang insyaAllah. InsyaAllah. Habib ni aktif kita ni mengembangkan fiqh tahulat di belah Asia pula insyaAllah. InsyaAllah bersama murid-muridnya Abu Bakar yang ada di sini kan. Ada di Malaysia ada, di Indonesia ada. Amin. Alhamdulillah. Baik Habib, di episod yang lalu kita berhenti
di bab arkanul ilmu bi alamatus saah. Nah, Maknanya rukun-rukunnya pada alamatus saah. Habib dah syarahkan tentang rukun yang pertama, antalidal amatu rabbataha au rabbaha. Maka yang berikutnya adalah rukun yang kedua. Boleh secara tuntas Habib mensyarahkan ataupun berkongsi dengan kami berkenaan dengan rukun kedua alamatus saah ni Habib. rukun yang kedua di dalam ilmu fikih tahawulat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sallallahu bersabda, alaihi "Wa wasallam. antaral hufatal uratal alah ri'a asya'i yatatawaluna fil bunyan." Jadi, sebelumnya kita sudah bagi tahu bahwa ketika masuk di dalam ilmu fikih tahawulat, dia berupa narasi, esai, simbol dan quote di situ. Jadi maknanya jauh lebih luas. Bentuknya bukan poin-poin sebagaimana di rukun Islam, kemudian penjelasan yang tak nampak di mata rukun iman, kemudian rukun ihsan mulai narasi esai, kemudian sampai di yang fikih tahawulat tambah jelas lagi esai ya, narasi masuknya esai di situ, tambah lagi ada simbol di situ, ada poin-poinnya lagi di situ. Nah, itu menunjukkan memang pembahasannya sangat luas. Jadi, rukun yang kedua Rasulullah beritahu, ketika engkau tengok orang yang kaki ayam, Okey, kaki ayam. antarul hufa, al-urah, orang yang pakaiannya tak lengkap. Kalau laki hanya sekadar tutup auratnya saja. Okey. Al-alah, dia miskin. Okey. Status dia miskin di masyarakat. Ri'a asyai atau ru'a asyai, profesi dia, pekerjaan dia, penggembala kambing. Tiba ya tatawaluna fil bunyan, tinggi-tinggian dalam bangunan. Oh, ajib. Maknanya narasi dia bagi tu keadaan orang tu tiba-tiba dia berubah. Nah, Okey. dan Rasulullah beritahu, engkau nampak, artinya kita nak kena tengok. Syaratnya kita kena Kita kena memerhati tengok. tengok. Kita memperhatikan. Okey. Sebab itu kata Rasulullah, antara. Engkau akan nampak. Tapi kalau kita tak memperhatikan, itu yang problem. Okey. Kalau kita tak memperhatikan, tapi kita ikut, senang, dia selamat. Maksudnya tak ikut kanan, tak ikut kiri, no problem. Okey. Selamat. Ada orang cakap, saya tak nak ikut fikih tahawul lah, saya tak nak belajar ni semua. Okey, tapi jangan ikut kanan, jangan ikut kiri. Straight apa yang kau buat. Mulut tak maki sana sini, tak kritik sana sini. Tangan tak ikut darah mana-mana, fokus dengan pekerjaan dia, dah settle. Itu no problem. Tapi kalau kita nak ikut komen di sini, komen di situ, nah penting fikih tahawulat. Sebab itu kata Rasulullah, antara, kau akan nampak. Nampak yang pertama, al-hufah. Orang tak pakai selipar, tak pakai kasut. Kaki ayam. Menunjukkan orang kalau tak pakai kaki ayam, biasanya kebiasaannya lah kalau orang pakai kaki ayam ni maknanya orang-orang macam orang kampung lah, orang-orang yang duduk di pendalaman. Ya, semua orang seperti itu. Atau orang yang memang dia tak peduli dengan, tak ambil berat dengan urusan kaki dia. Asyik jalan aja, tak apalah. Okey. Macam orang pergi ke rumah dia dekat kedai, tak apalah, jalan tak pakai selipar pun tak apa. Okey, faham. Baik. Ada orang yang betul. seperti itu. Rasulullah beritahu salah satu maknanya seperti itu. Al-hufa, al-urah, kemudian pakaian dia tak cukup untuk memenuhi seluruh badan dia. Kemudian al-alah, status dia di masyarakat, dia miskin. Artinya dia tak punya harta. Miskin di sini. Kemudian apa profesi dia? Apa pekerjaan dia? Job dia apa? Ri'a asyai, penggembala kambing. Penggembala kambing. Itu pekerjaan dia. Tiba-tiba yang kau nampak fenomena 4 nih. Tiba-tiba ya tatawaluna fil bunyan, tinggi-tinggian dalam bangunan. Ini macam dapat bayangan dah Habib sikit. Nah, Kalau kita tengok macam betulkanlah kalau salah lah. Kalau kita tengok dia macam benda ni macam berlaku di tanah Arab. Kita tahu dulu bagaimana keadaan orang Arab dahulu sebelum jahiliah. Keadaan dia mereka bagaimana. Lepas tu sekarang subhanallah tengok dekat negara Teluk. Bangunan tinggi-tinggi, kemajuan semua masya-Allah subhanallah. Adakah itu mengkhususkan kepada mereka Habib? Yang pertama,
ketika kita baru sampai pada rukun yang kedua, kita tak boleh spesifik menyebutkan beberapa negara, beberapa tempat dan lain Okey. sebagainya. Kenapa? Sebab fikih tahawulat bercakap pasal global. Kalau kita hanya tengok di sana sahaja untuk basic seseorang mempelajari ilmu fikih tahawulat. Kalau kita hanya fokus ke sana, kita akan lupa terhadap diri kita sendiri. Padahal kalau kita tengok sejarah Nusantara, mana ada bangunan dulu ya? Betul. Nah sekarang, Betul. Ya. KKL Betul. dulu Baik. ada, dulu tak ada, sekarang Baik. ada, banyak. Maknanya ni Dah ada. globalisasi. Nah, Baik, sebab faham? Rasulullah Sallallahu Alaihi Sallallahu Wasallam alaihi itu wasallam. Nabi seluruh umat semuanya, bukan hanya dekat Marhaban. negara Arab saja. Semua Nusantara kena, Afrika kena, Eropa kena, Amerika kena, semua kena. Baik. Ya, Rasulullah bercakap semuanya. Kau nampak? Yang tadi tak ada apa-apa, tempat fenomena itu tadi berubah. Tiba-tiba tinggi-tinggian di dalam bangunan. Ya betul, sekarang orang berlumba-lumba buat bangunan, Habib. Tengok sekarang macam di sini pun, Malaysia pun baru ni ada bangunan kedua tertinggi di dunia selepas Burj Khalifa, Menara 118. Lepas tu dengar khabarnya pula sekarang, negara di China tak puas hati sebab sebelum ni Menara Shanghai yang kedua. Sebab Malaysia punya, dia punya menara tu lebih sikit, jadi dia orang nombor 3. Dan dengarnya mereka nak buat bangunan baru. Nak buat bangunan baru. Artinya Berlumba-lumba. belum ya tatawalun. Rasulullah sebutnya ya tatawalun. Salah satu daripada maknanya, sebab maknanya kalau kita pendalami lagi fikih tahawulat, kita akan lebih mengerti lagi. Dia abstrak kan. Dia abstrak. Rasulullah beritahu ya tatawalun, artinya akan sentiasa ada orang yang berlomba-lomba untuk itu. Tapi yang pasti kita akan nampak. Rasulullah suruh kita nampak, suruh kita tengok, suruh kita perhatikan. Antara tengok terus semuanya. Nah, di dalam rukun yang kedua ini tadi, maknanya ialah adanya kerusakan, adanya cacat di dalam pemegang keputusan pemerintahan dan pemegang putusan di dalam ekonomi. Artinya cacat di dalam pemerintahan, cacat di dalam ekonomi. Itu makna di dalam rukun yang kedua. Baik. Jadi ada cacat di situ. Baik di dalam pemerintahannya, baik di dalam ekonominya. Itu rukun yang kedua. Daripada rukun yang kedua ini memiliki makna yang dua itu tadi, cacat di dalam pemerintahan dan cacat di dalam ekonomi. Baik. Okey. Dan kemudian juga makna, salah satu daripada makna ya tatawaluna fil bunyan. Mungkin secara bahasa, secara mudah untuk memahaminya, kita dapat langsung mengerti, macam tadi Fadli sebut, tentang tinggi-tinggian bangunan, menara, dan lain sebagainya, apartemen, dan lain sebagainya, semua yang berkaitan tentang bangunan. Tapi di sebalik salah satu makna yang lain lagi, maknanya di sini, bunyan di sini salah satu maknanya, manusia juga. Okey. Ya tatawalun, dia merasa nak lebih tinggi daripada manusia yang lain lagi. Maknanya nak rasa superior, lagi bagus daripada orang lain. Nah, maknanya dia akan muncul penyakit yang namanya munafasah. Bersaing. Dia lebih hebat daripada manusia yang lain. Dah ada, Habib, penyakit tu. Dah ada Sebab tu penyakit. dekat negara orang putih dia panggil white superior. Maknanya kata orang putih ni lagi bagus daripada orang lain. Sebab tu sampai ada penindasan kaum. Dia panggil sebab dia berpegang kepada white superior, white supremacy. Masya Allah. Salah satu maknanya. Tatawaluna fil bunyan. Itu salah satunya. Kalau di dalam agama kita ada kata ada. Sebab itu di dalam fikih tahawulat, karena dia berlandaskan kepada Al-Quran dan hadis, surah yang selalu kita baca setiap hari, yang paling sering dihafal oleh orang-orang, yang paling sering dibaca oleh imam-imam yang baru untuk mempercepat salat mereka, surat apa? An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Kemudian Malikin nas, Ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kan berlindung dengan Qul a'udzu birabbin nas, dengan Tuhannya pencipta manusia. Malikin nas, penguasanya. Ilahin nas, sembahannya.
Daripada apa? Minta sama Allah, min syarril waswasil khannas. Dari tiupan setan, jin, pengaruh dajjal. Di mana pengaruhnya? Alladzi yuwaswisu, yang berikan efek fi sudurin nas. Fi sudurin nas itu apa yang dapat Fadli tangkap? Sudur tu kalau ikut direct translation tu hati lah Habib. Hati kan? Ha, Atau dada lah. dada ha. Tepatnya ada Ha. hati di situ. Tapi kalau dalam fikih tahawulat tak. Fikih tahawulat dia punya takwil yang sesuai dengan kaedah-kaedah yang ada dalam fikih tahawulat. Apa makna fi sudurin nas? Orang-orang yang berada di posisi di depan. Oh ya, sebab sudur depan. Sudur di depan. Orang-orang yang punya pengaruh dia selalu duduk depan. Dia punya Tokoh-tokoh dia selalu duduk tokoh-tokoh depan. yang punya penguasaan. Yang dia punya penguasaan duduk depan. Mereka duduk sama-sama di depan, tapi ada setan, ada makhluk lain, atau ada pikiran dajjal yang akan mempengaruhi mereka sesama orang yang duduk sebelah mereka. Ini orang kenapa duduk sebelah sini? Sepatutnya aku aja duduk di sini, kenapa dia duduk sebelah aku pula? Atau tiba-tiba, kenapa orang ini diletakkan maju? Dia tak mustahil lah duduk di sini, duduk belakang lah, kenapa dia duduk depan? Okey. Dan ambil contoh-contoh yang lain. Itu contoh ada dalam majelis yang kita nampak. Okey, baik. Jadi fisudurin nas, orang-orang yang punya pangkat, orang-orang yang punya kedudukan, orang-orang yang selalu berada di hadapan nomor satu. Di situ yang diusik oleh syaitan. Sebab itu akan ada cacat di dalam pemegang kontrol, pemegang keputusan pemerintahan atau kekuasaan, dan pemegang kontrol ekonomi. Kalau lepas habis cakap macam ni, anda terfikir pula back tu dulu. Masa kita punya zaman pemerintahan Melayu. Dulu. Kita punya sistem raja. Lepas tu kemudian datang penjajah. British, Hollandi, Jepun. Tapi selepas kita British kalah dengan Jepun, lepas tu British menang balik. Dan waktu tu mungkin kita ingat masa zaman belajar dulu, waktu evolusi teknologi. Mana di mana mereka datang ke tanah Melayu, kononnya untuk memperbaiki pentadbiran tanah Melayu, tetapi hakikatnya dia mengambil hasil bumi di tanah Melayu. Okey. Dan dia menjual kemajuan. Dan pemikiran kemajuan tu sampai kepada pemerintah-pemerintah waktu tu. Yalah, nak hantar anak pergi ke negara luar yang hanya mampu mungkin orang yang berharta. Mungkin pada zaman tersebut anak orang-orang biasa tak mampulah. Maka dia hantarnya anak-anaknya belajar di luar negara. Dan subhanallah, sampai sekarang kita masih lagi terikat dengan sistem mereka walaupun sudah merdeka. Maknanya dia menanamkan ideologis tu secara indirectly lah. Betul. Sebab kerana kita kehilangan tali yang bersambung sampai kepada Rasulullah, dan itu juga Rasulullah sudah sebutkan, akhirnya kita merubah sesuatu yang baik, kita tukar dengan sesuatu yang tak baik. Soalan ni bukan yang kata kita tidak menerima kemajuan, tetapi sekiranya kalaulah yang dia belajar di luar negara tu dan dia punya jati diri yang kuat, ikatan tali macam Habib cakap, ikatan tali kepada Rasulullah yang kuat, dan bila dia balik sudah pasti kedudukan pendidikan dia tinggi dan bakal menjadi pemimpin. Dan sekiranya jika bila dia pulang dengan keadaan yang sudah berjaya dalam akademik dan menjadi pemimpin dan mempunyai tali yang kuat, insya-Allah dia boleh memimpin berpandukan dengan syariat Islam. Dapat menyelamatkan orang yang dipimpinnya. Adakah ini juga macam dalam fiqh tauhid ada bagi tahu akan wujudnya zaman-zaman pemerintahan yang mencengkam? Nanti akan terjadi ujian yang besar di akhir zaman. Termasuk daripada masanya yang sudah pernah kita jelaskan pada sebelumnya. Nah, sepatutnya orang yang selesai dia belajar, dia balik ke negeri dia akan buat masyarakat itu maju, buat masyarakat itu happy, kemajuan dan lain sebagainya. Memang di dalam Islam sendiri kemajuan sangat diperlukan. Bahkan di zaman dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah banyak kemajuan-kemajuan yang terjadi. Tetapi karena mereka ketika belajar, mereka ada cacat di dalam konsep pelajarannya.
Itu masuk rukun yang pertama kan. Hmm. Jadi mereka kembali ke sini, bukannya mereka nak fokus, bukan semuanya, tetapi kebanyakan. Mereka bukannya fokus untuk membina masyarakat, tak, tapi mereka fokus untuk macam mana nak mengambil untung daripada masyarakat untuk kemaslahatan pribadi dia, Okay, baik. untuk Faham. kemaslahatan kepentingan kelompok dia. Hmm. Jadi karena pembelajarannya cacat, hasilnya juga Cacat. cacat. Jadi ketika orang itu dia cacat, maka kita dapat tunjukkan kepada dia cacatnya di mana dan kita perbaiki. Karena orang ini dia punya ilmu yang baik. Hanya dia punya penerapan di dalam ilmunya itu silap. Itu yang Rasulullah sebut di dalam rukun yang pertama. Jadi adanya cacat. Dan sekarang salah satu daripada jenis kecacatan di dalam ilmu, mulai konsep pelajaran dan lain sebagainya, mulai kita tengok bahwasannya pelajaran agama mulai sedikit dikurangkan. Bahkan orang-orang dikatakan kalau engkau belajar agama engkau tak akan jadi Apa nak makan lah orang kata. engkau nak makan apa Nak lah, jadi engkau apa. nak cari apa lah dan lain sebagainya. Bahkan fenomena kita nampak orang-orang yang belajar agama dekat luar kemudian balik ke negaranya sendiri ujung-ujungnya juga jadi pekerja, orang cari makan gaji, pekerja yang bukan kepakaran dia, kebidangan dia. Itu fenomena yang kita nampak. Apa yang terjadi di situ? Karena ada konsep cacat di dalam ilmunya. Begitu pula gitu selain kita nampak daripada orang-orang yang belajar agama, lebih spesifik lagi orang-orang yang belajar agama memang secara indirectly dia akan tertindas dengan sendirinya. Kau belajar agama, kau nak apa? Kau nak cari makan apa? Ujung-ujung juga buat kerja. Ujung-ujung nanti dibuat antar barang sini, antar sini semua. Kena panas, kena ini. Cobalah duduklah kau pejabat dan lain sebagainya. Karena dia belajar agamanya. Tapi kalau kita tengok orang-orang yang belajar juga ilmu yang lain juga sama. Mereka belajar ilmu yang lainnya. Nah, nampak kita cacat itu disebutkan. Ketika mereka belajar ilmu yang lainnya, kita nampak tak mereka belajar untuk menciptakan sesuatu atau mereka belajar untuk memperbaiki sesuatu yang pernah diciptakan. Memperbaiki sesuatu yang pernah diciptakan. Mereka belajar untuk buat kereta, buat phone, buat laptop, atau mereka belajar untuk buat kerja workshop kereta, repair komputer, repair phone. Yalah. Atau mereka akan create phone itu tadi. Apa yang mereka pelajari? Jadi secara indirectly kita belajar untuk menjadi pelayannya orang-orang yang memusuhi Islam dengan teknologi yang mereka ciptakan. Engkau tak iyalah belajar sampai engkau dapat ciptakan, tak, engkau layani saja. Rosak datang ke engkau. Semua barang rosak datang ke engkau. Yang mencipta mereka, yang after sale-nya, after service-nya orang yang belajar. Karena kalau mereka mempelajari apa yang para pencipta itu belajar, mereka akan dapat create yang baru. Sebab Nabi waktu datang ke Madinah merubah masyarakat Muslim di Madinah yang tadinya mereka hanya konsum, mereka jadi produk. Ya, consumer dengan produktor. Produktor. Jadi mereka hanya pakai, mereka berubah menjadi mereka yang ciptakan. Mereka yang buat. Mereka yang buat. Banyak ciptaan. Mereka membuat benda-benda yang baru. Dan itu yang diajarkan di dalam Islam. Itu ilmu yang seperti itu. Menciptakan suatu produk. Bukan dia memperbaiki produk-produk yang ada. Anda bukan konsum semata-mata lah. Bukan konsum. Kita duduk. Okey ya, kau kerja lah, dapat gaji lah. Kau belajar je lah. Nanti kau dapat gaji, kau bekerja di sini. Kau dapat gaji lah. Apalah, makan je lah. Beli je lah. Beli je. Beli je lah. Terikat dalam sistem. Je. Beli, rosak, buang, tukar. Beli lagi, rosak, buang, tukar lagi. Bahkan sampai sekarang jauh lebih teruk lagi. Kalau ada benda rosak, kita pergi dekat servis. Ini nak repair dia sama macam harga baru lagi. Buang je lah. Sampai seteruk itu. Itu semua hasil daripada kecacatan ilmu yang ada. Akhirnya kita merasa kita ini terpuruk. Kita ini jauh betul. Kenapa? Dan kita selalu nampak orang-orang di luar sana jauh lebih hebat. Sehingga membuat orang-orang iktikad dia, cacat di dalam keyakinan dia mulai jauh daripada Allah, jauh daripada Rasulullah.
Yang mereka punya assumption sendiri, kalau aku tak ada agama, tak punya kepercayaan, aku boleh berjaya macam mana mereka. Tak, bukan seperti itu. Masya Allah. Kalau udah cacat di situ, sudah. Ketika orang yang cacat ilmunya, pembelajarannya silap, kemudian dia naik jadi pemegang kontrol, pemegang keputusan kekuasaan, apa yang terjadi? Tersepit lah orang yang di bawahnya. Nah, Merasa kalau mereka orang-orang yang tamak dan rakus jadi pemegang kontrol ekonomi, apa yang terjadi? habis ekonomi. Dia orang je semua yang pegang. Lepas tu Dia yang orang semua bawah-bawah semua tersepit. tersepit. Kenaikan barang. Kenaikan Lepas tu barang, apa teks lagi? Teks naik, naik. semua Teks. harga barang naik. Wah. Itu loh. Atau baru-baru ni pun kita dengar kan. Teks ada beberapa negara pun telah naik. Yang naik. Tuh. Ada berapa negara naik? Tapi income masih sama. Maknanya pendapatan masih sama, teks tinggi. Maknanya yang tersepit orang bawahan. Nah, bawahan. Orang kan disibukkan semuanya. Apatah lagi mulai masuk pendidikan-pendidikan bahwasannya engkau nak kena pandai-pandai berhutang. Ya betul. Pandai-pandai cari hutang, pandai-pandai cari uang untuk tutup hutang tersebut. Jadi dia akan diikat terus macam roda yang berputar. Betul. Karena dia pening kepala untuk hutang tu tadi. Jadi dia juga pening macam mana dia masa nak beribadah. Akhirnya makin jauh daripada Allah. Akhirnya sibuk semua dengan dunia materialistik. Dia penuhi semuanya. Dia sengaja ambil yang jauh semuanya. Akhirnya dia sendiri tak tahu dia nak buat apa. Baik. Ini dah bila cakap ni terfikir pula benda lain. Sekarang orang sibuk nak kejar lifestyle yang moden, lifestyle yang orang kata fit to zaman sekarang. Hampir masing-masing berlumba. Secara indirectly kita tak nampak. Ada satu pepatah Inggeris tu dia panggil rat race, perlumbaan tikus. Maksudnya orang tak sedar yang dia ni masuk dalam perlumbaan tikus ni yang dia sibuk-sibuk nak rasanya nampak macam nak memperbaiki diri sendiri, tapi sebenarnya dia bersaing dengan orang lain. Macam contoh, orang lain nak kerja, nak ada jawatan yang bagus. Dia rasa kawan dia dah naik assistant manager, dia pun kerja nak cari assistant manager. Lepas tu dia rasa nak duduk di kawasan elite, apartment yang elite. Dia pun berusaha juga untuk dapatkan duduk ke kawasan seperti macam tu. Kereta, rasa orang lain pakai kereta bagus, dia bila pakai kereta yang biasa je, dia rasa macam alamak aku pakai kereta biasa je. Lepas tu dia berusaha sampai tak sedar, nak beli semua ni bukan beli cash Habib. Semua beli hutang. So secara tak langsung indirectly dah terikat dengan hutang. Tengok hutang kereta, hutang motor, hutang belajar. Apa ni sekarang barang elektrik pun boleh hutang sekarang. Dia kata apa? Pakai dulu bayar kemudian. Kalau pay later. Bila kita beli semua ni tak sedar sampai kita punya capacity, income kita tu hampir separuh atau lebih kena serve hutang tu. Maksudnya kita dah terikat dekat situ. So orang kalau dah terikat macam tu, dia macam tak apalah aku layan je lah. Kalau aku tak kerja, aku tak secure income aku, macam mana aku nak bayar semua benda ni? Akhirnya dia sangkut dalam sistem tu. Subhanallah. Sebab itu ayat paling panjang di dalam Al-Quran, ayat hutang. Ayat yang berkaitan tentang hutang. Dan kita akan dibuat seperti itu. Macam yang tadi Fadli cakap, mereka datang menjajah, mengambil kekayaan kita semuanya. Sebab Rasulullah sudah beritahu, tatada'a alaikumul umam kama tatada'al akalatu ala qas'atiha. Kata Rasulullah. Nanti korang akan dikerumuni oleh umam. Umat-umat orang-orang kafir akan mengerumuni. Faham makna mengerumuni? Dia akan kumpul lah. Mana kita ni satu jadi macam tumpuan lah. Macam tumpuan. kita makan nasi ambeng lah Habib kan. Nasi tengah-tengah semua. Betul. Dan Rasulullah bagi contoh visualnya. Kama tatada'al akalatu ala qas'atiha. Sama macam orang yang makan dekat dengan dia punya apa? Nampan. Apa nama dia? Talam. Sama. Sekarang tanya dengan Fadli. Kalau kita ada jemputan makan dengan di atas talam. Makanan tuh kambing contohnya. Sedap kan? Sedap Kambing bakar. Kena kambing bakar pula. Masak kuzi pula kan. Masak kuzi. Sekarang soalannya. Waktu Fadli makan kambing tuh, ada tak terlintas perasaan, Allah kasihan nih kambing nih, dia kena potong, kena bakar, kena kuliti.
Tak ada. Tak ada kan? Tak ada. Jadi nak makan sedap jadi nak makan. Itu yang pertama. Yang kedua, ada tak perasaan kalau makan, oh lama kesian orang depan aku mungkin dia belum kenyang. No, makannya. Kita fokus kita punya makanan. Okay lah, kalau sebagai logiknya, orang dah lapar kan. Mana dia nak pergi kiri kanan. Nah. Makan je. So, perasaan mercy, sayang, kasihan ketika kita makan tak ada kan? Betul? Itu perumpamaan orang-orang kafir ketika mengerumuni kekayaan orang-orang Islam. Maka Rasulullah sudah bagi kita contoh yang sangat detail dan rinci. Sebab itu mereka tak peduli nak bantai kita, nak sembelih kita, nak potong kepala kita, nak hancurkan kita. Janji sampai maksud dia. Janji dia kenyang. Tak kisah dia nak buat apa. Dan itu Nabi dah bagi tahu. Dah sampai kalau macam tu, kalau kita balik zaman-zaman dulu kan. Sampai zaman atuk nenek kita sanggup sorok beras. Takut diambil oleh penjajah. Dan Rasulullah sebut, tatada alaikumul umam. Rasulullah sebut umam. Kalau umat jamak pada umat Umam itu, tahu tak PBB, United Nation itu? Okey. Apa bahasa Arabnya? Al-Umam Al-Muttahidah. United. Yalah United ya. Siapa yang jajah semua negara Muslim? Yalah, tengok dulu kalau negara-negara yang bergolak, orang yang badan yang akan masuk campur PBB. Kita tengok masa kat Bosnia dulu PBB. So PBB ni dapat anggota daripada mana? Dia ambil daripada negara-negara yang bersekutu. Ya. Yang mereka hancurkan siapa? Semua negara Islam. Betul. Nabi sebut kau orang. Tatada'a alaikum. Cip. Ke atas kalian. Semua Muslim dimanapun. Negara Islam. Nusantaranya. Ya. Timur Tengahnya. Betul. Afrikanya. Selama itu negara Muslim. Penuh masyarakatnya. Dia akan dijajah. Kenapa? Sebab Allah berikan keberkatan dan kekayaan di bumi ini ketika ramai yang hidup di atasnya orang-orang yang bertakwa. Dah, ni sekarang otak dia tengah bercenggah lebih sikit ni. Bila habis cakap orang Muslim kan, anda dah nampak dah macam timeline. Negara-negara Muslim semua kena bahasa apa? Kena keroyok dah. Kan kita tengok Bosnianya dulu. Lepas tu Iraqnya. Lepas tu lagi Yamannya. Lepas tu Malaysia, Tanah Melayunya dulu secara khususnya. Termasuk Indonesia, Thailand, Fatoni. Lepas tu sekarang ni dia main balik semula Syam. Sama Muslim. Nampak tak? Afrika juga ramai. Afrika. Kita berjumpa dengan Somalia dulu. Somalia, Mali, Mali, Burkina Faso, beberapa negara itu semua Muslim semua. Subhanallah. Habib, kenapa tak nampak macam negara-negara bukan Islam yang kena keroyok Karena Nabi sebut. Ajib. Tatada'a alaikumul umam. Sebab itu Allah bagi keistimewaan orang yang bertakwa. Di dalam Al-Quran Allah sebut, orang yang bertakwa, Allah akan buka keberkatan bumi dan langit. Sahih. Orang kafir mana dia bertakwa? Dia duduk maksiat je. Sebab itu dia tak punya kekayaan alam. Yang Allah berikan kekayaan alam semua di tempat negara-negara yang semua bertakwa. Belum Habib. Saya ingat betul Tanah Melayunya dulu kita tengok apa kaya dengan getahnya, apa negara lain dengan emasnya, dengan airnya, dengan minyaknya, dengan hasil laut ikannya. Subhanallah. Mereka dikeroyok macam seperti itu, dikerumuni sampai seperti itu. Kalau mereka sudah selesai nih, tiba-tiba masyarakat tersadar, oh tak boleh, mereka kena bergaduh terus. Mereka akan buat gaduh sesama. Muslim dengan Muslim, dia akan buat kecoh supaya tak ada stable di situ. Dia camouflagekan balik, dia tutup balik, biar orang hilang fokusnya yang dia dah sedar, dia buat isu dia buat isu balik supaya dia tetap dapat makan terus daripada situ. Sekarang terjadi Habib sekarang. Dah jadi. Tengok macam berapa banyak agenda propaganda yang dihantarkan kat bumi-bumi orang Islam. Hatta sampai kestabilan ekonomi tak ada, pemerintahan tak ada. Macam terbaru ni yang kita tengok di Syria. Padahal daripada dulu dia dah kena dah fitnah tu zaman tu. Dan kali ni dia main balik semula. Sampai dia punya pemerintahan Bashar al-Assad jatuh. Tapi secara logiknya tak ada siapa-siapa pun nampak macam benda tu pemberontakan. Nampak macam dinarasikan. Tapi cuma kebenarannya wallahu alam lah kan. Di negeri Syam sendiri yang kita tengok. Sekarang pemerintahannya dia Muslim kan? Muslim. Yang berontak dia yang jatuhkan dia Muslim kata. Muslim. Sudah. Kalau pergaduhan secara sesama Muslim apa namanya? Fitnah.
Kalau sudah fitnah dalam fikih tahawulat Rasulullah ada bagi solusinya. Wala takun ma ahadil fariqain. Apalagi itu ayatnya lafaz itu berkaitan dengan Sailam dulu yang So nama di Syam juga. di Sekarang Syam. masuk lagi Syam. Syam lah. Kali Jangan kedua. ikut mana-mana dua kelompok tuh. Betul. Selamatkan diri daripada maki antara mana-mana dan selamatkan diri daripada darah Betul. mana-mana. Habis Duduk kat- senyap je. Jaga lisan dan jaga tangan daripada pertumpahan darah. Tumpahan darah Dan masa tu lisan tu dia lebih tajam, Nabi cakap lebih tajam daripada pedangnya. daripada Dia pedang. kata ada satu apa ya? Fitnah yang gelap Fitnah yang gelap. kata Dan yang waktu itu orang yang tidur lebih baik daripada yang Orang yang berdiri lebih baik daripada yang maaf duduk. mana yang berdiri tu lebih baik daripada duduk. Dan lebih macam mana? Datangnya fitnah tu seperti kegelapan malam yang gelap. Mungkin orang tak tahu dah nak buat apa-apa dah. Betul. Maksudnya. Mana mafhum hadis tu lebih kurang macam ni Habib. Kalau ikut pemahaman kita lah. Bila datang fitnah tu yang dan lebih-lebih lagi melibatkan dua kelompok orang Muslim. Maknanya kita elok diam diri, jaga diri kita dan keluarga supaya tidak termasuk dalam fitnah tersebut. Betul. Maknanya sebagai mauqifnya pada waktu tu adalah kita ambil jalan tengah-tengah. Ya, tak sokong kanan wala sokong kiri. Okey. Sebab sudah terjadi pergaduhan, fitnah yang berkaitan dengan darah. Dua-duanya semua bermain di darah. Kita tak boleh ikut mana-mana. Kalau ditanya macam mana? Jawab wallahu alam, lebih selamat. Karena orang yang paksa kita untuk memberikan jawaban, dia tak akan tanggung jawab nanti di akhirat. Kadang-kadang orang gunakan kalam ulama tu untuk membenarkan perbuatan dia supaya dia boleh buat benda tu. Ya, itu namanya kalau dalam fikih tahawulat namanya fiqhul mughalatat. Dia memahami konsep cara pembenaran apa yang dia lakukan meskipun berkaitan dengan caci maki dan darah orang lain. Sekarang anda dapat jawapan. Kenapa banyak ulama Syria daripada Syam tidak komentar berkenaan dengan ni. Sebab dia takut nanti kalau wallahualam mungkin bila dia bercakap ada mengomentar orang yang mungkin mengambil benefit daripada apa yang dicakapkan supaya membenarkan perbuatan mereka. Ya, boleh jadi. Ya. Kan sampai jadi pertumpahan darah. Kita boleh tengok macam dekat Arab Spring sebelum ni. Kan? Sailam. Soalam. Istilah. Tengok sampai di Mesir. Pemerintahan Ikhwanul Muslimin. Sampai jadi perang sesama kita. Sama kita. Jatuh pemerintahan habis. Lepas tu yang tergugat, yang terkesan umat Islam. Subhanallah. Orang-orang semua pada hijrah. Pindah ke tempat. Sebab itu kan sekarang kita berada di fasa mana? Fasa istinfar. Ya, habis. Kita berada di situ. Kita berada di pertengahan. Yang mana fasa istinfar ini dalam fikih tahawulat ada dua sisi. Sisi positif dan sisi negatif. Sisi positifnya kita dapat nampak semua permainan-permainan negara yang nakal-nakal. Jahat-jahat. Terbongkar semua permainan. Sisi negatifnya, tak ada siapa yang boleh berikan solution kepada umat. Sahih. Nampak Habib? Tengok. Gaza, siapa boleh bagi solution? Betul. Ukraine. Yang Muslim. Sudan. Jutaan orang. Saudara kita di Sudan. Ya, refugee betul. semuanya. Betul. Dapat UNHCR punya. Semua orang pergi hijrah. Semua lari kan. Semua lari. Dapatkan perlindungan. Sekarang Syam. Belum lagi Yaman. Betul Habib. Ya Allah. Rasulullah dah bagi tahu itu semuanya. Jelas. Dan Rasulullah sudah bagi solusinya semuanya. Rasulullah sudah sebutkan solusinya. Rasulullah sebutkan fenomena. Dan Rasulullah juga sebutkan solusi. Karena Nabi akhir zaman. Rasulullah yang bagi tahu semuanya. Tapi karena kita tak kembali kepada Rasulullah. Kita tak membaca hadis-hadis yang berkaitan tentang ini semua daripada Rasulullah SAW. Jadi kita sendiri kalang kabut. Dan kita cari pertolongan daripada orang-orang. Bukan Islam. Betul. Tapi dengan atas nama kan. Apa tu? Macam dia apa? Apa tadi? Al-Muttahidah. Al-Muttahidah. Hanya pada nama. Tapi kita yalah mereka bukan orang Islam. Dan kita minta pertolongan dari mereka untuk memperbaiki keadaan umat Islam. Jadi, kenapa tak minta pertolongan kepada Rasulullah? Yang nanti semua manusia di padang mahsyar akan minta syafaat kepada siapa? Rasulullah SAW. Hatta Nabi-Nabi kan adalah. Semua Nabi cakap, anak tak dapat. Takkanlah kita nak tunggu sampai nanti di padang mahsyar. Allah suruh kita datangi Rasulullah. Kalau engkau ada perselisihan, kembali kepada Allah dan Rasulullah. Semua solusinya ada. Ada solusinya, ada. Tapi kita tak kembali ke situ. Kenapa?
Karena mereka faham kalau sampai umat Islam tahu solusinya kembali kepada Rasulullah, mereka yang menang. So mereka akan buat kita terlelap dengan kemajuan yang membuat kita lupa. Sepatutnya kemajuan membuat Islam dakwahnya, membuat orang semakin kenal dengan Rasulullah, Sallallahu tapi alaihi justru kemajuan itu justru membuat mereka semakin kaya, semakin menindas umat Islam tanpa kita sadari. Dan wasallam. sebagian orang sadar benda itu, dia terpaksa dia buat, sebab kalau dia tak buat, dia yang kena masalah. Dia akan jadi guru abah. Dia yang jadi pelik pada waktu tu. Kerana teringat macam kita ada satu apa kita punya masyayikh yang dahulu sulahat dulu, Syekh Idris Al-Marbawi. Syekh Idris Al-Marbawi ni kita kalau di tanah Melayu ni, Malaysia ni, kita kenal dengan kamus Marbawi. Ulama dia pernah cakap ada satu kata hikmah dia. Merosakkan sesuatu sesuatu generasi itu adalah menjauhkan dia daripada asal usulnya, sejarah dia, sirah dia. Maka dia akan lupa tentang jati diri dia. So, kita tengok macam ni. Kalau orang Islam tak tahu sejarah Islam yang dulu, subhanallah, sebelum sampai menaluki sepertiga dunia, dan sampai akhirnya terakhir hatta sampai orang lupa nak berkiblatkan kepada Rasulullah dan mengambilkan kepada orang yang bukan Muslim sebagai idola ataupun sebagai dia punya reference. Waktu ramai beberapa orang duduk tanya, Ustadz, saya nak dekat dengan Allah, Ustadz. Macam mana caranya? Saya nak duduk belajar supaya saya dekat dengan Allah, supaya saya dapat cinta kepada Allah, supaya saya dicintai oleh Allah. Beberapa orang duduk tanya seperti itu. Anak tanya balik dengan mereka, kenal Rasulullah ke tak? Duduk senyap. Tahu tak Rasulullah? Faham tak Rasulullah? Siapa anak-anaknya Rasulullah? Siapa sahabat Rasulullah? Siapa istri-istrinya Rasulullah? Tak kenal. Kalau tak kenal dengan Rasulullah, mustahil akan kenal dengan Allah. Sahih. Ada kata in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum ila akhir hayat. Maknanya kat situ dia punya kunci tu Rasulullah. Kunci Rasulullah. Atasnya Nabi ada 3, ajarkan anakmu 3 perkara. Cinta kepada Rasulullah, Al-Quran dan keluarganya kan. Okay. Maksudnya guideline tu dah ada. Sekali Guideline sudah ada. Info tu scattered dah ada dah. Cuma kita ulama sekarang dah susunnya dah. Tapi mereka nak skip Rasulullah, kemudian nak sampai kepada Allah. Macam mana sampai kepada Allah sedangkan Allah utus Rasulullah untuk kenalkan syariatnya melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perantara itu penting. Pintunya ni. Betul lah Nabi kata ana mandidatul ilmi, ana mandidatul ilmi wa ali babuha. Nak pintu tahu pintu satu lagi dalam fikih tahawalat. Imam Ali karamallahu wajhah faham semuanya, mengerti semuanya. Saya dari kecil bersama Rasulullah. Rasulullah kawin dengan Sayyidatuna Khadijah yang diambil anak angkat daripada pamannya Sayyidina Abu Talib itu Imam Ali karamallahu wajhah. Sayyidina Hamzah ambil Sayyidina Ja'far bin Abu Talib. Dan Nabi dah segregatekan tugas-tugas dia. Macam apa sahabat ni ilmu ni, sahabat ni ada sahabat satu ilmu ni ilmu khusus. Macam Nabi cakap Abu Hurairah kan, kalau ada dizahirkan ilmu ni, leherku seperti di atas pedang. Dan sebab tu Rasulullah tengok macam mana sahabat-sahabatnya pakar di dalam ilmu-ilmu dunia lainnya. Tapi ilmu akhiratnya tidak lupa. Macam apa yang siapa ni yang kaya tu siapa? Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kan. Kata dalam hammam pun boleh buat duit lagi kan. Tapi dia punya alim pun subhanallah. Dia sahabat Nabi, dia belajar dengan Rasulullah. Sayyidina Osman kaya sampai sekarang. Habib hasilnya sampai sekarang orangnya dah tak ada. Tapi kaya dunia, kaya akhirat. Sebab itu sebagian sejarah mengatakan Rasulullah SAW ketika hijrah ke Madinah, karena pasar itu masih dikuasai orang-orang Yahudi, ada beberapa sahabat yang ikut nak berniaga di pasar Yahudi dilarang semuanya kecuali Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Yang diizinkan hanya dia. Sebab Rasulullah tahu kepakaran dia takkan terpengaruh dengan efek transaksionalnya Yahudi. Tapi yang lain masih ditahan dulu sama Rasulullah. Jelas, patutlah Nabi ada bagi tu hadir. Aku boleh risau kalau umat aku dibentangkan dunia. Bentangkan dunia. Sebab itu penting juga di dalam urusan dakwah kita kena ada collaboration dengan orang-orang yang pakar. Ada dengan podcaster, ada dengan yang di belakang layarnya yang pakar
media dan lain sebagainya, kena bersatu di situ. Jangan mereka belajar ilmu itu semua kemudian dihabiskan Nafsi-nafsi sendiri. dia shoot orang-orang yang riba, mengumpat Hmm. orang, maki orang, buka aurat dan lain sebagainya. Allah bagi dia ilmu, tapi dia pakai untuk itu. Dakwah juga perlu pakai teknologi yang terbaru supaya orang semakin mengerti dan semakin mengenal Rasulullah SAW. Tujuan kita supaya orang tahu Rasulullah ini bagi solusi kepada kita. Ambil cakap Tapi solusi itu bukan hanya macam, lepas itu macam mana Beb solusinya? Lepas itu macam mana Ustaz solusinya? Sabar, belajar dulu. betul. Kita sakit kepala, kita bagi Panadol tak sembuh, kita kena pergi dokter dulu. Betul, Dokter nak buat cek dulu, nak cek darah, nak cek gula, nak cek MRI, CT scan dan lain sebagainya. Betul lah. So semua kan ada proses. Step by step. Semua yang instan ni tak baik. Betul. Atau 3 in 1 pun yang instant ni semua tak baik. Aduh, tapi betul lah, zaman sekarang orang mustajib semua nak cepat-cepat kan. Dia tak nak khutuah, dia tak nak sikit-sikit dahulu. Subhanallah. Nak dapat duit berjuta-juta ringgit, suruh zikir berpuluh-puluh ribu, tak boleh. Semua sibuk nak buat first 1 million. Subhanallah. Ajib faham. Allah. Sekarang nampak dah dia. Makanya dalam keadaan kita sekarang ni, yang paling terbaik adalah untuk kita menjaga lisan dan tangan supaya tak masuk dalam fitnah tersebut. Jaga lisan, tak mencaci, tak riba, tak memfitnah, dan tangan supaya tidak sampai jatuh pertumpahan darah. Patutlah ulama-ulama kita ada yang betul-betul yang ada sebahagian daripada mereka terjun dalam bahagian ni, membongkar kesesatan sampai membahayakan diri sendiri supaya dia tak nak sampai pertumpahan darah berlaku. Atau kita tengok macam Habib Al-Jufri sampai kena ugut kan, nak dibunuh pasal dia ialah berdakwah macam ni, menyampaikan yang hak supaya nak menjaga umat supaya tidak berlakunya pertumpahan darah. Sebab itu sekarang jaga lisan, selain kita sebut jaga lisan, kita tambah lagi sesuai dengan teknologi, jaga komen. Tangan, penulisan, untuk komen. Tak boleh komen yang berkaitan dengan darah orang. Tak boleh berkaitan dengan caci maki orang. Dan orang sama sekarang sudah mulai takut dengan ada namanya jejak digital. Ya betul lah. Ada mulai takut. Digital track betul. Kita boleh track betul. Dan lain sebagainya. Yang kedua, mereka mulai, sebahagian ada yang mulai takut, sebahagian tak kisah. Sebahagian takut karena digital track itu boleh dibuat lagi. Lagilah dengan munculnya AI lagi yang terbaru. Betul. AI ni ya betul, kita tak nafikan teknologi, benda ada yang bagus, ada juga benda yang tak bagus. Kan sekarang ni pun banyak benda dah instant, semua ni instant. AI pun instant. Kita tanya semua bagi jawapan. Apa ChatGPT kita tanya semua bagi jawapan. Tapi bagi jawabannya hanya untuk orang-orang awam. Untuk orang-orang yang pandai, dia faham mempekerjakan AI sama macam mempekerjakan tools yang lain. Itu fungsinya orang yang belajar dengan benar. Betul. Dia sama seperti kamera. Kalau ada orang bagi kamera yang mahal kepada orang yang hanya faham tekan shutter speed sahaja. So dia rasa macam ini macam tak cantik lah, ini macam tak ni je. Tapi kalau kena tangan yang dahsyat, phone murah pun boleh jadi cantik. Boleh jadi. Phone RM500 boleh jadi cantik. Sebab tu orang kata fasalu ala zikir wa in kuntum la ta'lamun. In kuntum la ta'lamun. Betul. So AI kita pakai sebagai tools yang betul. Betul. Pelajari kalau nak pelajari tentang AI dan lain sebagainya sama macam. Teringat almarhum Dr. Habib Abu Qadir ni cakap telefon tu. Kan ingat masa telefon ni cerita. Telefon tu gunakan. Tapi dia macam pisau juga kan. Kalau benda tu kita gunakan kepada kebaikan, masya-Allah akan baiklah dia. Sebab tu AI sekarang harganya masih tinggi. Yalah, kalau nak sebarkan dakwah bukan murah. Dia nak perlukan teknologi dan lain sebagainya kan, software tools nak kena beli dan lain sebagainya, kamera pun nak kena beli dan lain sebagainya. Sebab itu collaboration di zaman sekarang penting untuk pengembangan dakwah. Faham. Jadi sesibuk apapun orang, kalau dia punya kepakaran di dalam bidang ekonomi, ikutlah collaborate macam mana nak kembangkan ini. Orang yang pakar dalam media ikut collaborate. Istilahnya at least dia ada dunia, dia ada akhirat. Itu dua-dua sekali. Sebab kalau tak, nanti orang-orang akan kehilangan ilmunya, mulai daripada ulamanya mati, mulai daripada ulamanya ditangkap, mulai daripada ulamanya dibisukan. Akhirnya
masyarakat semua nak dapat ilmu daripada mana? Benda-benda ni daripada dulu dah ada tu, macam apa imam kita kan, macam dulu dia di pemerintah suruh paksa apa, Imam Malik kata apa, Quran tu makhluk kan dia. Dia suruh Imam Ahmad bin Hanbal. suruh cakap begitu juga sampai kena masuk penjara pun semua. Maknanya benda ni semacam sunnatul gaum. Sunnah tapi alhamdulillah kita dekat Malaysia kan tak ada tekanan macam tu. Dia Alhamdulillah. hanya perlu buat tauliah aja untuk nak confirmkan ini daripada aliran yang Ahlussunnah wal betul Jamaah atau betul. tak. Hatta duduk dia macam ada beberapa asatis daripada luar, dia kata Malaysia masya-Allah. Dia kata hatta di tanah Melayu. Kata kamu sebab majoriti orang Islam. Dan ramai orang Islam dan pemerintahan yang stabil, dapat duduk aman macam ni. Di tempat kami walaupun orang Islam majoriti tapi pemerintahan tak stabil, tak dapat keamanan. Betul. Jadi penting bagi kita untuk mengetahui identiti Muslim sebagai Muslim yang betul. Selamat orang yang di sekitarnya, dan mukmin orang yang sekitarnya menjadi aman. Duduk dengan dia, duduk sebelah dia itu aman. Dia tak nak duduk dengan orang-orang yang lain. Dia tahu duduk dengan Muslim, duduk dengan mukmin, dia merasa aman. Itu hakikat Muslim dan mukmin. Tambah lagi muhsin. Dia duduk dengan sebelah Muslim, dengan mukmin, dengan muhsin, confirm kita makan terus. Coba itu sebagian daripada adat orang-orang di Tunisia, kalau tak silap ada sebagian salah satu ulama di Tunisia yang ada di channelnya Al-Irth Nabawi itu menceritakan kebiasaan dulu orang-orang Tunisia itu, satu keluarga kalau dia masak itu pasti dia akan bagi satu mangkuk sup kepada jiran dia. Sampai-sampai satu rumah itu suaminya tanya, ini engkau masak berapa jenis sup ini? Nah, jenis lauk. Aku tak masak. Lauk ni jiran tu semua dapat. Dia tanya, engkau udah bagi jiran yang lain ke belum? Sudah. Coba bayangkan. Jadi dia masak satu je. Tapi kalau jiran dia ada 10, dia punya 10 lauk. Tapi ini pun dulu pun kami pun di tanah Melayu pun macam ni. Anda ingat masa kecil-kecil dulu, mak kalau masak kan. Ada Long bagi dekat ni jiran Cik Kia ni. Subhanallah. Sampai seperti itu. Ada betul ke? Ada tak tahu lah hadis ke asal dia. Kalau masak bau tu sampai ke sebelah kena baik. Bukan, kalau hadis dia idza tabakhti marakatan fa'akthir ma'aha atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kalau engkau masak lauk atau masak kuah atau masak sup, perbanyak kuahnya, perbanyak supnya. Supaya engkau boleh bagi kepada jiran-jiran. Bagi kepada jiran tuh satu mangkuk aja itu sudah betul. Bernilai. Betul. Tapi yang kadang-kadang kita malu lah kita tapi bagi. Tapi kebaikannya nampak dia akrab apa semua. Orang malu nak bagi satu mangkuk. Betul. Karena dia malu nak bagi satu mangkuk. Bagi langsung. Satu panci tidak bagi langsung. Betul. Tapi kalau dia terbiasa seperti itu. Coba tengok bulan Ramadan. Sepatutnya. Tapi rumah-rumah orang di Ramadan di sini di KL kosong. Beli pasar. Apa semua param pasar Ramadan. Semua pasar Ramadan semua duduk beli sendiri-sendiri, tak ada yang bagi. Idul Adha. Duduk KL nih kosong. Mana ada sikit maknanya orang-orang yang membagi. Ada satu orang aja yang duduk simpan daging sampai tahun depan. Dia duduk simpan, kenapa tidak bagi ke jiran-jiran dia? Bagi je. Bagi, biasakan diri membagi, sharing. Betul. Pada meskipun jiran dia non muslim, bagi je daging, cakap di daging ni semua. Tapi kalau tak disimpan sampai bila nak simpan. Akhirnya orang duduk nak cari duit supaya nanti aku punya anak aku punya istri kalau aku meninggal dia tak kawin lagi. Apa benda itu, mindset seperti itu. Kau meninggal tu semua ada urusan Allah. Allah yang aturkan. Selama kau tanam bibit yang baik, benih yang baik, Allah yang akan atur. Allah kata dalam Al-Quran, wallahu yatawallas salihin. Allah yang tadbir, Allah yang atur orang-orang yang soleh. Kau jadi orang yang soleh, didik keluarga kau dengan orang soleh, itu aja. Kau mati, Allah yang atur. Anda rasa sekarang ni Habib, mungkin lemah ataupun kita untuk koreksi lah, mana kita untuk kita apa orang kata tafakur lah. Maksudnya kita tak yakin dengan apa yang disampaikan oleh Allah SWT. Macam Habib cakap dia. Kalau kita ni, kita syaratnya kena soleh dan Allah akan tadbirkan semuanya. Sebab itu Rasulullah berkata, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Betul. Siapa yang Allah kehendaki dia jadi orang yang baik, Allah akan buat dia faham akan agamanya. Mahir di dalam agama, bukan di dalam syariat saja, bukan di dalam iman saja, bukan di dalam ihsan saja.
Bukan di dalam fikih tahawulat saja, tapi 4 itu semua masuk dalam agama. So nak kena mengerti tentang syariat, nak mengerti tentang iman, nak mengerti tentang ihsan, nak mengerti tentang fikih tahawulat, baru itu yang Allah nak dia baik. So dia dunianya selamat, so akhirat dia selamat dan dia dapat memberikan manfaat. Betul. Patutlah dalam ada Imam Haddad ada cakap dalam satu kitab dia kata Islam nasih dini wal wasai iman ya ad-dinu nasihat kan. Makna agama tu pilarnya ilmu. Nasihat lah. Nasihat perlukan ilmu Habib. Nasihat perlukan ilmu. Takkan orang yang tak ada ilmu nak bagi nasihat. Maknanya ad-din mana ilmu tu penting dalam agama. Subhanallah. Sebab tu kata Rasulullah itu termasuk yang ada dalam fikih tahawulat wa yadhharu wa tadhharu ruwaibidat. Akan muncul namanya ruwaibidah. Waibidah. Orang-orang yang tak faham, orang-orang yang tak mengerti tapi bercakap tentang pasal bukan ahlinya lah maksudnya. Betul. Dia bukan ramai karena dia Islam bercakap dan lain sebagainya. Kan? Allah subhanallah. Okey Habib, tadi Habib cakap kan kita ada Islam, iman, ihsan dan fiqh tahawulat. Dalam setiap rukun semua ada penyakit dia. Kan? Dan penyakitnya datang terbaliklah macam kan daripada Islam, iman, ihsan dahulu. Tapi yang penyakit ni akan datang daripada fiqh tahawulat ni dulu. Berarti kemudian dia mengundur ke belakang. Mundur ke belakang. Nah, betul. Jadi hadis Jibril itu yang disebut pertama Rasulullah rukun Islam. Betul. Kemudian rukun iman, kemudian rukun ihsan, kemudian rukun Alamatus sa'ah dah. alamatus sa'ah Fiqh fikih tahawulat kita tahawulat sekarang, tadi. fikih tahawulat sekarang. Tapi yang pertama kali tercabut justru daripada bawah. Jadi urutannya 1, 2, 3, 4. Yang tercabut daripada yang keempat dulu. Sebab kata Rasulullah, awwaluhunna naqdhanil hukm. Kata Rasulullah, latun qadhanna ural islami urwatan urwah. Nanti akan tercabut. Sebab itu ada pembahasan di dalam ilmu fikih tahawulat namanya fiqh pencabutan. Fiqh pencabutan dan fiqh antitesis. Yang pertama kali tercabut, nanti akan tercabut sedikit demi sedikit tali Islam itu. Yang pertama kali tercabut, pemerintahan. Hukum. Wa antarul hufatal uratal ala li asya'i yatatawaluna fil bunyan. Cacat di dalam hukum, tercabut. Baru ke atas selanjutnya, yang paling terakhir wa akhiruhunna as-shalah. Rukun Islam. Yang tercabut yang terakhir kali salat. So kalau kita nak berusaha memperbaiki masyarakat, maka jaga daripada perkara-perkara yang akan tercabut daripada fikih tahawulat nih. Dijaga supaya dia tak merebak kepada yang dia lain. punya Betul. cancer tuh tadi sampai ke atas. Sebab itulah di dalam Islam kita tengok penyakitnya dalam syariat, urusan rukun Islam semua dalam syariat adanya helah. Cari helah dan sebagainya. Penyakit di dalam iman debat sana, debat sini dan lain sebagainya. Debat ya, bukan discuss atau dialog, tapi debat. Yang ketiga dalam ihsan syatahat. Ada kesilapan-kesilapan di dalam mengucapkan ayat yang dia bungkus dengan bahasa atau bungkusan tasawuf alasannya. Itu 3 penyakit. Kalau dalam fikih tahawulat, menurut ana penyakitnya ialah istijal, terburu-buru. Nah, ini terjadi 2025, ini terjadi 2027. Kata kiamat belakang ni kan. Itu bahaya. Penyakit-penyakit itu coba dihilangkan, insya-Allah kita akan selamat. Sebab lepas tu orang semua kelang kabut, semua simpan makanan lah, pergi keluar, duduk dekat kampung-kampung lah. Lepas tu buat ekonomi mandiri, bela kambing semua, tinggal kerja semua. Ajib. Jadi Rasulullah ada begitu. Itu pentingnya kita untuk mempelajari fikih tahawulat. Selain kita sudah mengerti rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan, kita nak kena mempelajari fikih tahawulat. Masya-Allah. Okay, mungkin sekarang ni kita dah cover dah tentang apa tu alamat-alamat apa tanda-tanda akhir zaman. Dan kalau ikut silibus kita ni berikutnya pelajaran yang ke alamat. Kat sini kita masuk dars Tasik. Tamin. Ya, marhaba. Kat sini kita tadi dah Habib dah syarahkan bab rukun-rukun dia tadi. Makanya
Kalau ikut yang berikutnya adalah das samin. Hmm. Boleh dalam bab yang berikut ni dia lebih mengusulkan kita kepada apa Habib? Yang dalam bab yang bab yang berikut ni, Dars Samin ni. Das At-Thamin. Das Hmm. At-Thamin ini mengajarkan kepada kita tentang nas. Nas. Namanya nas itu tadi disebutkan di dalam setiap ilmu itu kena ada nasnya. Nas itu macam tekstual untuk jadikan landasan. Seperti Al-Quran itu namanya nas. Hadis itu namanya nas. Jadi nas itulah yang dijadikan landasan hukum suatu ilmu. Nah, nas ini jamaknya nusus. Okey. Nusus di dalam ilmu fikih tahawulat ada 3 jenis. Yang pertama nusus istidlali. Yang kedua nusus istibaqi. Yang ketiga nusus istiqra'i. Baik. Atau mudahnya nusus istidlaliyah, nusus istibaqiyah, nusus istiqra'iyah. Karena dia jamak. Kalau dia satu nas istidlali. Sekarang ni usus Nas jamak. Baik. Nas istibaqi, nas istiqra'i. Baik. Tapi kalau dia jamak nusus, jadi nusus istidlaliyah, nusus istibaqiyah, nusus istiqra'iyah. Masya-Allah, tengok kita belajar nahwu sekali. Habib, mungkin orang tertanya-tanya, mungkin untuk sebagai recap lah. Sebelum ni tadi kita dah dalam arkan ilmu alamatus sa'ah, dars khamisah, dan mungkin dars sadisah, aksam ilmu bi alamatus sa'ah. Tadi Habib dah bagi tahu sebelum ni pada awal-awal episod tu. Habib dah bagi tahu alamatus sa'ah ni dia punya yang awal dia ada alamatul kubra, alamatul wusta dan alamatul sughra. Ni maknanya tanda-tanda hari kiamat, tanda akhir zaman tu Habib dah bagi tahu dah. Dan dars yang ke-7, dars Habib takrif fikih tahawulat, Habib dah cerita panjang lebar masa awal episod pertama dah. Kan Habib dah bagi tahu rukun dia macam mana, dan di mana dia punya kerangka ilmu fiqh tahawulat ni pun Habib dah terangkan daripada kitab yang pemula sampai kitab yang kabirnya Habib dah terangkan. Mana pemirsa, penonton kalau nak check boleh tengok pada episod yang awal sebagai rujukan. Dan sebab tu sekarang ni kita dah masuk dars samin. Mana Habib kata tadi nas yang Habib terangkan tadilah. InsyaAllah dalam dars ni berikutnya Habib akan terangkan lagi penjelasan berkenaan dengan nusus dars samin ni lah, insya-Allah. Ini pada Habib ini kalau berikut silibus ni perlu masa yang bagaimana Habib untuk menerangkan bab ini. Rasa sebab ini menyebabkan berkait rapat dengan nas kan. Ya. Dia sebenarnya karena ini masih basic, jadi kita berikan keterangan yang global. Baik. Supaya lebih mudah, yang penting kita dapat tangkap dia punya kerangka. Baik. Karena salah satu keistimewaannya fikih tahawulat itu dia tidak memerlukan masa yang panjang sebagaimana ilmu Islam iman ihsan. Masya-Allah, okey, baik. Dia karena dia sebagai penyempurna sahaja rukun Islam iman ihsan. Dia penjaganya rukun Islam iman ihsan, dan dia penjaganya atau pembaharu konsep berdakwah di dalam menyebarkan Islam iman ihsan ini tadi. So awal ni pun dah cakap min khususiyat fikih tahawulat wa ilmi bi alamati sa'ah, dirasatun nusus Qur'aniyah wal hadithiniyah al khassah bi mutaghayyirati wat tahawulati ala salis sifat. Nah, jadi keistimewaan fikih tahawulat ini tadi dan ilmu eskatologi syar'i. Eskatologi kita bahas episode yang lepas. Kita sekarang sebut, sebagian orang tak nak pakai nama fikih tahawulat. Okey, kita pakai nama eskatologi syar'i. Eskatologi kena tambah syar'i. Kena tambah syar'i sebab kita nak kena memahami masa depan melalui kacamata syar'i. Kena dengan tagline kita. Okey. Jadi di sini keistimewaan fikih tahawulat mempelajari nas Al-Qur'an, nas hadis Nabi Muhammad SAW yang berkaitan tentang semua jenis perubahan.
Okey. Jadi nas Al-Quran, nas hadis yang berkaitan tentang perubahan kita baca dengan 3 sifat, Okey, baik. 3 konsep. Yang pertama nas istidlali. Yang nomor 1. Nas Okey. istidlali itu tadi di masa kehidupannya Nabi Muhammad Sallallahu Sallallahu alaihi Alaihi wasallam. Wasallam, mulai diutus sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat. Itu nas istidlali. Kemudian nas istibaqi. Ini tanda-tanda nas atau Al-Quran atau hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mulai dari semenjaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat sampai hari kiamat. Kemudian yang selanjutnya nas istiqra'i yang ada di dalam Al-Quran dan ada dalam hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Sallallahu alaihi Wasallam wasallam. sebelum Rasulullah diutus sampai ke Nabi Adam dan sampai sebelum penciptaan Nabi Adam. Jadi dengan adanya 3 nusus ini tadi, dengan konsep atau silabus kita membaca perubahan dengan 3 konsep ini tadi, maka kita akan membaca ciptaan Allah, perubahan yang Allah pernah ciptakan melalui makhluk-makhluk yang Allah ciptakan sebelum diciptakannya Nabi Adam sampai terakhir hari kiamat. Mana sebagai reference kita kena tengok yang terdahulu sampailah yang timeline yang terkini. Dari situlah kita tahu makna Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Rasulullah ajarkan kita daripada sebelum Nabi Adam diciptakan sampai nanti terakhir hari Yang kiamat. ini qabla bi'sa ila ba'da bi'sa. Sampai diciptakan Nabi Adam dan sebelumnya. Mulai Mulai subhanallah. Nabi Adam turun sampai Nabi Adam sebelum diciptakan. Asrul takwin, asrul khilafah. Coba tengok macam mana baiknya Rasulullah sama kita. Jadi betul-betul kita merasakan makna daripada rahmatil alamin. Betul. Bukan rahmatil alamin hanya tagline daripada beberapa kelompok Betul. nak dipakai untuk maslahat mereka. Maslahat parti. Kita terus direct to the point. Gunakan dulu maslahat parti. Oh, kita rahmatan lil alamin. Semua orang pakai tagline itu semua, tapi tak memahami makna apa rahmat. Sayang itu apa makna sayang? Betul. Kadang-kadang orang Muslim sama Muslim saling bergaduh, satu sayang lain yang satu tak sayang dengan yang lainnya. Tak, Rasulullah bagi tahu, tolong bantu saudaramu yang zalim ataupun yang terzalimi. Dua-dua kena tolong. Jadi kita faham ilmunya Rasulullah, tengok macam mana seluas. Jadi fikih tahawulat membuka kita wawasan yang terbuka untuk membaca sejarah kembali dengan kacamata syar'i. Subhanallah. Apa yang Rasulullah sebut? Ada peristiwa nih, Rasulullah sebut apa? Buat apa? Nah, Rasulullah buat apa? Rasulullah sebut tentang apa? Lebih daripada itu, dah stop. Cukup, betul. Apalagi yang berkaitan dengan fitnah. Rasulullah sebut yang itu aja. Dah jangan ikut 2 kelompok. Kalau engkau mampu jadi batu, batu. Maknanya kalau engkau mampu senyap, senyap lah. Senyap, Waktu yang kejadian betul. yang Sailam itu. Betul. Jadi sudah jangan. Rasulullah sudah bagi solusi kepada kita seperti itu. Ikut apa yang Rasulullah sebut. Rasulullah solusi terbaik. Saya bila syak. Betul. Rasulullah Kan solusi. rasa betul. Macam dia main, macam orang kata macam main tip semula tau. Dulu dah berlaku dah. Mungkin dia tak dapat apa yang dia nak dapatkan lagi. Dia cuba buat lagi sekali. Kita coba buat. Dan mungkin benda tu akan istiqraq. Berulang lah. Sampailah nanti kita satu pasal yang berikutnya. Orang coba-coba dengan nyawa orang itu bahaya. Betul. Allah bagi kita kesempatan hidup satu kali. Betul. Jangan kita buang nyawa kita murah. Betul. Tak. Allah akan pertanggungjawabkan setiap nafas yang kita lakukan. Tidur kita aja ditanya, kenapa engkau tidur seperti ini? Ini kan nyawa orang tu di Gaza. Dia bunuh, kata nak selamat so pindah tempat lain. Pergi tempat lain pun dia bunuh lagi. Tatada'a alaikumul umam. Dia peduli ke tak? Tidak peduli. Tak peduli betul. Tak Tu peduli. yang apa? Liga-liga negara, bukan kita nak khususkan kepada negara, tapi liga-liga Muslim, negara Muslim. Dengan liga negara Arab kan. Kan kita ada yang G6, G20, apa semualah. Kita bukan ahli tapi mesti ada. Dia ada grup-grup negara-negara bersatu tu. Mana suara dia untuk mempertengahkan isu ni? Ada tapi mungkin macam tepi je. Permasalahannya kita jangan salahkan mereka sebab kan kita di masa istinfar. Terbuka semua permainan. Tapi kita negatifnya apa? Kita tak boleh bagi solusi. Betul. Jadi apa caranya kita? Kita didik masyarakat yang ada di sekitaran kita. Dan didik masyarakat yang nak mendengar kita. Tentang ilmu yang mengajarkan kedamaian. Membuat perdamaian. Itu yang diajarkan. Yang tak nak dengar. Terpulang. Orang kata
apa yang kata? Better than nothing. Buat daripada tak buat apa-apa. Hmm. Hmm. Buat baik. Alhamdulillah. Buat baik, ajarkan. Yang tak Ajarkan nak untuk yang ikut belajar, tak jadi masalah. betul ada satu lagi hadis Nabi kalau kau tak boleh buat apa, maka kau diamlah. Nah, Kan? Tak boleh jaga apa-apa semua, diam je. orang sekarang Fala diam. yaskut dah. Orang sekarang diam, tapi tangannya tak diam. Betul. Jadi di surat Yasin itu, yang kita selalu baca setiap hari Kamis di sini kan tahlil arwah. Waja'alna min baini aidihim. Al-yawma Wa mahtimu ala afwahim. wa tukallimuna Aidihim. aydihim. Tasyadu ajulu bima kanu yaksibun. Yang bercakap. Tangan-tangan. Ya. Jadi tak perlu kita tunggu sampai hari Betul. akhirat. Oh. Allah sebut Al-Quran Sekarang. Dia bercakap senyap. Tak payah tunggu. Yang kiamat yang kata mulut semua tutup, tangan akan bicara. Tangan Tapi akan sekarang tangan yang bicara. Tangan yang bicara. Ya Allah. Kalau bahasa mudahnya sekarang, berapa ramai channel-channel dekat YouTube yang faceless. Tak nampak pun kau siapa. Betul. Tapi Hmm. ramai dapat income daripada situ. Yang bercakap apa? Tangan. Ni apa? Digital coin, Bitcoin. Orangnya pun kita tahu siapa Robert Kiyosaki tu. Kan? Itu perubahan kan. Daripada duit jadi digital. Kan Allah dah sebut. Di suratnya setiap Kamis kita baca. Kita hanya mengaji, kita tak mengkaji. That's the problem. Betul. Kita mengaji dan bergaduh, tak boleh baca Yasin, tak boleh baca Yasin. Betul. Benda khilafiah. Hari Khamis tak boleh baca Yasin. Tapi akhirnya tak mengkaji, tak mengaji. Orang jauh daripada Al-Quran. Macam mana nak tahu solusi daripada Rasulullah SAW? Ada banyak kerja kita nak baca kitab tu banyak. Banyak nak duduk buka ya. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Imam Al-Hakim, Al-Mustadrak, Musannaf Abi Syuja, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi, macam-macam. Betul. Itu semua ucapannya Rasulullah SAW. Menarik ni, insyaAllah. Nanti lepas ni boleh kita panjang kita boleh teruskan lagi sesi kita dengan Akhina Azhar lagi, Habib. InsyaAllah. Mudah-mudahan mungkin Habib terakhir ni tapi subhanallah Habib, anda rasa dalam walaupun episod kita kali ni dia banyak membuka peribadi anda. Banyak dia dah jadikan anda punya otak macam connected. Okey, perkara ni berlaku ni, tengok sekarang apa yang berlaku. Yang dulu berlaku dah interconnected, menyambung. Subhanallah. Sebab ada namanya alamatus sughra yang dia akan berulang pada setiap masa. Setiap kali berulang, boleh jadi dia lebih teruk daripada yang pernah terjadi sebelumnya. Itu alamatus sughra. Tanda-tanda sughra. Ya Habib, sebagai pengakhiran dia, sebagai nasihat juga daripada Habib lah, mauqif kita sekarang yang memang sekarang tengah berlaku fitnah yang dimainkan semula. Macam secara umum tahu Syam tengah difitnah sekarang, negara Arab sedang difitnah sekarang. So, mauqifnya kita sebagai orang yang untuk jadi yang selamat. Apa nasihat Habib untuk kami semua, Habib? Yang pertama, supaya kita selamat daripada fitnah ada 2 poin utama. Yang pertama, kita pelajari fikih tahawulat agar kita selamat lisan kita dan komentar kita daripada perkara-perkara yang tercela, dan selamat tangan kita daripada perkara-perkara yang berkaitan dengan darah. Dan yang kedua, kita kena membaca zikir-zikir yang Rasulullah ajarkan supaya kita terlindung daripada fitnah. Itu penting bagi kita. Zikir yang pertama yang kita baca di dalam tasyahud akhir. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. Ya Allah, aku berlindung daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Aku berlindung daripada fitnah hidup dan mati. Fitnah terus berkaitan. Meskipun kita mati, tetap ada fitnahnya. Sahih. Nah, kalau anak istri kita bergaduh dengan maris kita, Berebut harta. kita menangis Berapa dalam banyak, kubur. Itu fitnah. Betul. Namun dia kata Rasulullah, wa min fitnatil masiihid dajjal, masiihid dajjal. Minta sama Allah berlindung daripada fitnahnya Masiihid dajjal. Karena ada dajjal, ada dajajilah, ada dajjal. Dajjal itu dia punya pemikiran yang sekarang sudah merebak kemana-mana, sadar tak sadar. Masuk. Oh, mana Dajjal tu pemikiran? Dajjal. Okey, baik. Dajjal dia punya fizikal CEO dia, foundernya. Founder. Dia punya chip. Dia punya shift. Dajajilah, agen-agen. Agen. Dajajilah banyak sekarang.
Banyak. Dajajilah banyak. Oh, medianya lah, apalah semua. Kita berlindung sama Allah daripada fitnahnya itu tadi. Dan kemudian kita berlindung daripada Allah, kita berlindung dengan Allah daripada mudhillatil fitan. Fitnah yang dipolitisasi, fitnah politik. Allahumma inni a'udzubika min mudhillatil fitan. Allahumma Inni inni a'udzubika a'udzubika min min mudhillatil mudillatil fitan. fitan. Jadi fitnah yang betul-betul membuat orang hampir keluar daripada agama, dia tak kisah dia nak buat apa. Itu berbahaya. Sebenarnya cakap orang keluar pada agama ni, Habib. Ana ada kenal satu kawan. Dia dekat Jabatan Agama, orang yang kaunseling. Dia memang orang terakhir lah untuk dikaunselingkan sebelum orang tu daftar untuk keluar agama. Dia kata sebenarnya banyak, Habib. Itu namanya fitnah. Sebab itu kita juga suka kalau kita duduk dengan psikiater atau psikolog. Kita boleh duduk dengan mereka. Mereka sudah mempelajari ilmunya. Ilmu mereka itu coba diislamkan ilmunya. Kita masukkan sesuai dengan apa yang Nabi sebut. Sebab dia kan mengobati jiwa seseorang, orang tengah under pressure dan lain sebagainya. Dia punya ilmunya itu tadi, secara teknikal dia punya. Kalau dimasukkan dengan solusi daripada Rasulullah juga punya solusi di situ. Dikombine dengan dia punya kaidah, lagi bagus. Macam Habib cakap apa? Collaborate. Tu apa ada yadullahi ma'a jam'ah. Yadullahi ma'al jamaah. Kita boleh penting kolaborasi tu. Collaborate itu semua. Jadi supaya kita betul-betul selamat daripada fitnah-fitnah itu semuanya. Sebab kalau kita tak selamat dari fitnahnya ad-dajjal, pemikiran dajjal, tak selamat daripada dajajilah, nanti dajjal keluar pun kita anggap dia nabi, dia dai, dia tak dah dia bagi roti je cukup, bagi makanan, dia hidupkan makanan dia, bagi habis. Dia boleh tunjukkan dia punya kemampuan. Betul. Dia boleh tunjukkan dia punya neraka dan dia punya syurga. Itu simbol. Itu semua simbol. Betul. Fiqh tahawulat ni abstrak. Dia kena takwil. Dia kena simbol. Mana kemunculan, ni belum cerita bab kemunculan Dajjal ni. Kalau orang nak kena tunggu lagi ni bab kemunculan Dajjal ni, kalau Habib syarahkan lagi. InsyaAllah, sebab Dajjal ni sudah keluar. Dajajilah sudah keluar. Nanti terakhir baru keluar Dajjal. So kalau kita kenal Dajjal, kita kenal dengan Dajajilah, kita akan tahu bila kemunculan Dajjal. Sebab Dajjal keluar kerana kemarahan dia. Dia akan marah sebab Dajajilah tak buat kerja betul. Dia punya agent tak betul buat kerja. Sebab tu dia geram, dia keluar, dia marah, baru dia keluar. Ini benda baru ni untuk kita semua ni. Orang asyik ingat Dajjal, padahal ada Dajajilah, ada Dajjal, maksud. Tapi secara tak langsungnya, kita dah sedar benda ni dah berlaku dah. Ejen dia banyak. Kita duk fikir ejen Mossad lah, ejen apa semua. Tapi ejen Dajjal ni kita tak sedar. Subhanallah, insyaAllah Habib. Tu maknanya kita kena dengar apa nasihat tadi yang Habib terangkan tadi, supaya kita tak termasuk dalam fitnah yang sedang berlaku ni. Mudah-mudahan dengan sedikit usaha kita ni dapat membuka mata umat, hati umat, sahabat-sahabat kita. Walhasil untuk diri kita sendiri lah, macam mana sendiri, supaya kita lebih menjaga diri kita supaya tidak termasuk dalam fitnah kegelapan malam tu yang disabda oleh Nabi SAW. Yang mungkin terakhir ni, mohon doa lah kepada Habib untuk kita dan penonton kita semua, insyaAllah Habib. InsyaAllah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala jaga kita daripada fitnah-fitnah Dajjal, jaga kita daripada fitnah-fitnah Dajajilah, jaga kita daripada mudhillatul fitan, jaga kita daripada fitnahnya Dajjal, jaga kita daripada semua perkara yang menjauhkan kita daripada Allah dan Rasulullah SAW, dan menjauhkan kita daripada pewarisnya Rasulullah SAW. Dan semoga Allah jadikan kita orang-orang yang menyebarkan kedamaian. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita orang-orang yang mengajarkan tentang keharmonian, kesejahteraan, ketenteraman, kestabilan dan ketenangan bagi sesama rakyat muslim dan kepada manusia semuanya. Allahumma aftah alaina wa alaikum fatul arifin, fakihna wa iyyakum fid din, wahdina wa yakum ila sawa'i sabil, warzuqna wa iyyakum fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin ya rabbi ya karim. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Surah Al-Fatihah. Alhamdulillah.
Mudah-mudahan bermanfaat untuk episod kita kali ni. Amin. InsyaAllah. Maknanya kita kena tambah, rasanya macam kena tambah kita punya slogan lah. Maknanya melihat masa depan daripada kacamata syar'i, jaga lisan dan jaga tangan anda. Baik, subhanallah. Subhanallah. Terakhir, terima kasih, jazakumullah khair. Semoga Sama-sama. Allah memberi kesihatan kepada Habib, menambahkan Amin. ilmu kepada Habib, dan supaya kami semua dapat manfaat daripada Habib. Amin. Menjadi InsyaAllah. wasilahnya Sama-sama. kami untuk dekat kepada Allah dan Rasul, dan Amin. wasilahnya jugalah kami dapat kepada sahibul alim, yakni Al-Habib Al-Mufakir Islam Dr. Abu Bakar Al-Adani rahmatullah alaih, insya-Allah. Amin. Dan kita teguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dengan surah Al Subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu an asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu atubu ilaik. ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan kita tunggu episod akan datang lagi. Assalamualaikum. الجيل المحلى بالأمل وشباب العلم في كل محل.